virgab ginn, ab wéini de Screen däerf gewiesselt ginn, also wat si wëlle gesinn. Oh, kanns de op elo och scho maachen, wa mer dra sinn, denken ech. Ok, ab elo ass Screen ze gesinn. Oh Dreck. Et sinn der scho 4 dran. Ech gi meng Kopfhörer mol sichen. Lol, wéi deng Aperhoer aus dem Helm erauskucken, Eric. Dat, ja. Aerodynamik hei. Also mir missten Top 3 hunn beim Start, falls ech mech net verkuckt hunn. Ween, si oder mir? Mir. An da komme vun hinne missen der dann 3 oder 4 Stéck kommen. Ah, komm ech net dran. Wéi, du kanns eran? Dauert e bëssen. Ja, war elo décke Betrib. Ah, do ass se jo. Wéi! Dierf ech Saache schreiwen oder dierf een näischt schreiwen? Kannst schreiwen, ja, mä soulaang de Ja, Chat fir all Spam deen s de mëss kriss de Minuspunkten. Du hues dech respektvoll zu hinnen ze halen, mä ech stinn an de Rules net wann s de ronderëm spams a wann een dat net gutt fënnt. Déi blo Faarf, dat sprécht géint meng Relioun. Ech wéilt mech elo hei diskriminéieren. I'm blue, dabadidabadei. Oh, Minus si 5. hunn, ben, hu si de Screen do, also das leeft net. Ech hu keen Twitch op wéinst der Leitung, fir Okay. déi esou gutt wéi méiglech ze schounen, och wéinst dem Hosten. Bon, ech man lo och de Stream aus. Hien hat mir just gesot, si missten eens ginn a fir de Rescht loossen ech si gewäerden. Wann e Problem huet, kann e mer jo nach schreiwen op d'. Also Twitch ech huet fannen dat nach keen onfair. Stream, also déi hunn zwar Stream un, mee nach kee Bild. Oh, si wäerten enker d'Admin, äh, d'Leader uschreiwen. D'Australiers-Team hunn och, ne? Jo. Ech fannen dat net gutt, dass deen een e roude Brëll huet. Rout ass ëmmerhin eis Faarf. Hie och, si Stären am Brëll. Äh, am, ah, si Stären am Brëll. Si Stären am Fändel. Ma wat ass mat hinne lass, dass si elo kee fënneften hunn? So elo hunn se Screen, also. Wéi gesot, konzentréier dech elo, dir kënnt de Match nach ëmmer nokucken herno mam Kommentar, dat misst mat Twitch nach méiglech sinn. Jo, jo, de gëtt Wéi Kommentar? Ma de Commentary vun hinnen. Si soe lo wéi schäiss mer sinn. Oh, oh, falsch Faarf, oh, oh. Ei, ei, ei. Ja, dee wäert de Mi wahrscheinlech nach wiesselen. Mol eragejoint sinn. Pass op, dat ass Taktik, lo kritt Lëtzebuerg Minuspunkte, well et ass e rouden. Ja. I wanna be the very best. Dat ass jo net een vun iech deen nach. Nö, ech hunn se all entfriend. Ass ass een am Handheld-Modus oder sou a ka kucke wéi en heescht? Ech sinn do. Wee soll ech lo kucken? Dee klenge rouden do. Deen heescht Australia Hess. Okay. Maja, dann ass et hien net. Kee vun eis. Ah, gëtt mi wiesselen. Mhm. I forgot to change color. Geet dat Minuspunkten? Äh, ab der drëtter Course, ja. Also. War dat net mam Tech? Der drëtter? Dat heescht, ech kéint lo mat rosa fueren, wann ech wéilt. Du hues jo e rosa Schal. Ja, et ass mam Tech, mee dat do ass elo nach kee Problem, well en sech ëm séier ännere geet. Dat ass Match huet eréischt offiziell gestart, wann ech Iech kënne Raum. Lo ass e creepy ginn. Cringe. Där sidd och all prett? Yes. Ja. Yes. Allez hop. Ech sinn och op hien, okay. Ähm. Boah, ech fueren dee Käferauto nach. Selbstverständlech natierlech. Kiffauto. Ja, den Beetle. Ech hu Kiffauto verstan. Na, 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 na. Also ech sinn de Boohoo, gell? Okay. Da ech maachen de Raum da lo lass. Oh mein Gott! Ah, e bëssen opgereegt ass ee jo schonn. Ja, ech wollt och grad soen. Ech si lo roueg, wann ech déi ganz Pré-Orga do duerch hunn. Esou. Wat, wat wëll mer ufänken? Yes, wat wëll der starten? Ah, das ist eng Streck hei. Eppes wat mer kënnen. Royal Raceway. Solle mer déi mol fir en Ufank huelen, fir Ja, ech komm. ech ze halen ouni Experiment. Ok, si gi Mario Kart Stadium, déi si richteg Ja, dat motivéiert. ass genau déi nämmlecht Aart a Weis. Wunnerbar. Ja. Sou fir an de Match eranzekommen, elo wëllen si och eppes méi Neutrales huelen. Okay. Good luck, have fun. Ja. Oh, das si gläich A lass. Konzentratioun. Yes. Okay, Timer gay, merci. Äh, wann ee vun eis en Disconnect huet, solle mer da stoe bleiwen oder einfach weiderfueren? Mm, Gett wiere gefuer. De Chrissy Jo, Punkt, déi däi Bot huet. Am Laf vun Tags ass och alles richteg. Popper, Yes. Popper. Ah, du muss guer net mat mir fueren. Ach sou. Nee, nee. Wosst ech, wosst ech Ech net. hunn Ech eben mech irre d'Entscheedung bis elo. d'Entscheedung geholl, fir datt mer am Teamplay vläit eis giffen dann eens gi wee wou wier etc. Jo, jo, dat ass kloer besser. Dat ass och wéi d'Fransousen, déi hunn dat als och als intern Reegel elo festgehalen. D'Items Dat ass kann ech okay. scho mol net triggeren. Ech sinn op eent aktuell. Was? Erik nach do, ne? Ja, ech sinn 3. Okay, dat heescht ee vun hinne krut lo vläicht Disconnection. Ja, Backspin. Net gutt. Ass se grad op der 4. Si zéie lo no vir, géif ech soen. Ja, si hunn sech Shortcut gezunn. An deen een huet Banannen. Oh. Ech hun ee vun hinnen erwëscht, zweemol erwëscht. Grad eng Blue vu ganz hannen, also dat ass schon e Bot. Nice. Gutt gedodged. Yeah. Ah, fuck. Ech sinn hannert der, Steven. Yep. Den huet mer och geschriww, dat se Disconnect hätten, dat heescht déi Shrooms kommen komplett random. Oh fuck. Oh nee. Äh. Ween ass zweet, drëtten? Ech net méi. Ech sinn drëtten. Op jidde Fall grad vill Plaz verluer, well ech eng Kéier getraff gouf. Egal, Niveau ass awer zimlech ausgeglach, muss ee soen. Ja. Ass lo net An e gudde onfair oder Match. sou. What the? Dat schéissen. Hä? Oh Mann! Oh, wat sche. Nee! Lol, ben hat gedodged. Wat? Nice. Ech hat deen éischten nach krut. Ech hat zwee Reds gehat, ech hat e krut. Schued. Oh, Ech wéi huele nach de Vario, oder? Ja. An déi zwee DCs. Déi Kugelwilli grad zum Schluss war mies. Ech mengen et war ee vun eis. Oder? Ja, ass gutt, dass de Ben doduerch nach no vir komm ass, mee ech hätt kéinten éischten. Ja, ass Ass gutt, net sou okay. schlëmm. Ass Ja. okay. Ah, dat gëtt elo schéi mat de Punkten, ne? Wann dat DCs waren. Een hat elo ee just emol, mengen ech. Bei 3 zielt d'Course jo net. Ja, also du bleifs absichtlech stoen, ne? Ech huelen Mario, Marios Piste oder bleiwe mer bei Raceway? Ja, et war just een Disconnect, déi Course zielt. Kënne mer schnell auswiesselen, Reaper an Daniel ranhuelen? Wéi mar wéi? Ma si wëll man? Si si jo Königliche Rennpiste E-Sportler op mir. Royal Raceway. Sinn déi Streck hei TT Big Blue déi ganzen Zäit während der Woch. Den eenen CR, den aneren CR sinn do Battle vun de Battles am gaangen. Se spillen Free for all op där Streck. Et gëtt keen Team do, gëtt nëmmen de An et gëtt Beschten. och nach déi Streck. Oh mei. Rip. Reaper, ja? Wëlls de nicht? Okay. Mä hat eng fucking Mëttespaus elo a spill mat eis eng Course, da kanns de rëm schaffe goen. Ja, et sinn zäitlech just een Disconnect. Ass awer 5 Sekonnen Delay ongeféier dran Stream. Ja dofir geet d'Welt jo net ënner. Jo nee, et ass jo net dass ech mech opgereegt hunn oder sou. Ech gouf getraff vun 1, 6, 7. Ech krut e schäiss Bump, sinn awer out. Sinn Top 3 géif ech soen aktuell. Ech hunn e Bu. Bu. Wéi enger Plaz bass de? 9. Vu mir aus kanns de asetzen. Sinn Top 4 aktuell. Ech ka mäi Boomerang net lass ginn. Ah Gott, deen do war dout. Wäert och elo gered ginn. Op d'Flamen opgepasst. Ja. Oh, schön. Wien ass leschten? Joé, ne? Ja, ja. Si hunn Top 4, right? Se kënnen nach virun iech do. Sternchen. Ech kann meng Items Ah, nee. Awer hat elo wierklech nach däi Boomerang, ja. Ech wollt eigentlech. Ech huelen da mol alt Zio op. Déi Stär gréng bass Bullet. Ja, ech setzen an. Oppasse Ben. Ja. Alles rip. Gott, déi Bullet Bills. Ech hätt nach Schock. Ech hätt nach Schock. Ech sinn am Stär, ma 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 ma. Ah nee. Wann deen do nach krut, dann ass dee leschte gi sécher. Awer mat der Top 4 ass et rip. Et war däi Boomerang, Chris, ne? De Boomerang, jo. Ja, ja. Du hues eis zu zwee do komplett och erëm erausgeholl, ne? Ech verstinn dat net, wisou s de deen awer da erëm schéiss an net no hannen nach iergendswéi vläit eppes Ja, probéiers. ech si bëssen op d'Säit gefuer an et ass net Wéi duergaangen. gesot, Steven out, ech out, rip. Ja, dat stëmmt. Elo d'Wüst, Staubtrockene. Ja, mir mussen Ja. op d'Wüst huele schon, ja. Ups. Ass egal, König Rennwüste geet och nach. Fannen d'Wüst grad net. Déi ass déi éischt Streck direkt bei der. Ah do ass se, Banannekapp. Banannekapp. Excitebike? Déi Trollen. Oh nee, net Toad Dingens. Fir mech ass dat perséinlech net guer net esou schlecht. Ah nee, ech haassen déi Streck op den Toad. Ups. Keen Thema. Aus Hess. Geet awer nach alles bis elo, just een deen relativ gutt ass, also gutt fort sinn ëmmer. Kann ech nach e Mario Kostüm huelen oder? Nee, fuer léiwer Standard. Nee, bleif mam Mii. Okay. E Mario Outfit mengt hien, ne? Ja. Ja, ja, Ah, nee, nee. fuer léiwer normal. Sirio Sonic och do. Oh, Steven. Ween ass op 3? Net ech. Si sinn zu 200 do. Si kommen elegant laanscht den What the Banannen. fuck, déi Banann ass wierklech ze spéit vun hinnen Si erausgeduecht. elo 100er, Chris. Ech sinn 9. Schéin. Do war gutt geschafft. Lol, den Inke huet sech selwer geknockt. Opgepasst, ech setze Schwumm an, do kommen hei Dénger. Ween ass 5? Si si 5. Ech hu grad een dee mat enger Green Shell getraff, ech hoffe kee vun eis. Ech huelen si hei e bësse mat de Reds auserneen. Oh nee! Oh, ech gi ze domm geholl. Pass op, Blue Shell kënnt no vir. Wat fir ee Wee fiert dann déi Blue do? Egal, Sérieux? Top 3, hien huet komplett dat do Oh, vergurkt. nee. Dat war schlecht, dat hat missen bëssen ofschott. Ups. Dat gëtt et dann net, zitt dee laanscht. Wat leeft? Also dat war net meng Red, déi ass laangt mech gaang, Ben. Oder ween och ëmmer getraff Nee, gouf. dat ass mech, dat ass mech an den Erik. Also ech hunn den Erik aus Versinn erwëscht. Ass Well kee deen Problem. dann iergendwéi um Janne war. Och, bammt mech da nach méi. Oh Chris! Chris? Dat Oh, ass war net de Erik. Chris. Oh mäi Gott, si wollt déi selwecht Kaart. Jo, dat ass et jo grad. Also. An Numm war net do. Et ass och egal wien et ass. Déi Banane do war wierklech. Si zéile erëm no vir. Ja, Wéi si dat lo fäerdeg bréngen. Ech gi mer lo nach e Würfel sichen. Ah, an ech ginn eng Kéier getraff, ech si rip. Probéieren den Inkling nach ze huelen. Ah, ech kréie Blue. Huet nach ee gebackspammt fir mat zählende Ja, Kridder. nice Ben. Dee war nice Ben. Ja, ass net esou gaang fir mech. Ah, tschö. Ja, et war just den eenzege Feeler deen ech gesinn hunn, war mat der Blue. Den Eric an de Chris, war, déi war och ze séier komm, well hien do ronderëm gegurkt huet, deen een. Hätt den Eric misse bësse riwwer fueren, da wär de Chris och nach vir mat dobäi gewiescht vläit. Oder hat de Chris elo krut? Ech hat net opgepasst och do. Nee, nee, et war, et, si ass op mech gaang. Mä ech hunn Ass souguer elo net neutral gesinn. gëscht, ass just fir nächst Kéier, wann, wann, wann s du eng Situatioun erëm hues. Ja, ja. Ech wollt jo op d'Säit goen. Dofir war ech jo méi lues ginn an op d'Säit goen. Ja, du waars, du waars irgendwie no lénks gefuer an ech hu geduet so, okay gutt, dat geet elo an dann irgendwie wollt se awer nach irgendwie d'Kéier mathuelen an du war dann Äh, irgendwie Streck. opgaangen. Ja, ech hat jo hanne Wüst geguckt, dat war de geholl nach Problem. ëmmer. Ech hunn Nach d'Wittel ëmmer. wierken no geholl eng Kéier. Okay. War halt dorëm gaang mat dem Blu der Blue Shell. Mee dat, dat war net mol de Moment, dee mech ausernee geholl huet. De Moment, wou mech ausernee geholl huet, dat war kuerz duerno mat mat deene Wedge Shells, wou ech den Erik getraff hat. Bon, egal, nächst Course. An dann Ass lescht okay. Ronn nach, ja. Also dat ass nach ausgeglach, also. Ja, et ass just déi Top 4, déi d'Differenz mécht, oder? An dat ass zimmlech propper. An deen een huet 3 Coursse gewonnen. Ja. Deen éischten huet alleng scho méi Punkte wéi de Ben an ech bal zesummen. Mhm, schon. Jo, dofir hunn déi hannert him awer net esou vill, besonnesch de leschten. Jo, mee ech hu genee esou vill Punkte wéi de leschten. Ah. Dat ass de Problem. Ech Hey, wat war dat dote lo mat dem Decksbam vun iech, mat der Wetschal? Wéi? Huet dee mech jo 3 mat der Wetschal do ewechgeholl vun iech. Oh, wat sinn ech lo getraff ginn? Dat war uerg Ech war ass bei mir op de Vario gaang, dee gouf bei mir getraff. Ah, ech gouf Ja, de vun der Vario Wett gouf getraff. getraff. Ja, voilà, okay. Also da war et net vu mir. Nee, de Ware sinn jo ëmmer nach hei vir. Ech weess, mee vu mir gouf getraff. Banann, ech hunn eng Banann hannert mer. Okay, ech boost. Oh, deen, dee roi ech dran, deem Kilometer. Ja, ech och net. Hä? Okay, wat ass de Leck? Ja, das ist de méi genau schon, dass de Ping och eppes bei Ja, de Leck ass grausam. Karte halt mécht. Äh, pass op, Joé, ech hunn Stär, deen ech gläich asetze wäert. Oh Gott! Hä? Stär. Was? Dat ass déi leschten. Si hunn eng Blue op 9. Oh Mann, nevermind. Oh Ben, huel se! Huel en! Huel se! Ja, et komme Feierblumme, oppassen. Kritt se op C wierklech nach dat Item? Mengs kéint net wouer sinn. Ween ass 6? Ech si 6. Lo net méi. Ass op de een op Schuppen. Schon erwëscht? Nee, nee, en huet keng méi grouss geholl. Ah, da kënnt nach een tatsächlech man. Ah, merde, ech krut kee Schroom. Ech hätt meng Seed Ech hunn nach e Schock. Nee, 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 dat Nee, nee, ass nach maach nix. Ja, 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 kee Stress, kee Stress. Oh. Ah, déi treffen nëmmen déi Wetz. Mir haten zu zwee 3 Schrooms, mir si lo zwee 4 ginn. D'Course ass gutt gewiescht. Ja, just, awer just heen dee fort zitt do, deen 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 een Australier. Et war, et war fir mech schued, ech war virun der Kéier op zwee an da sinn ech op 6 geroden. Ja, mee dat ass déi Streck halt. Dat ass. War, et war schued fir mech halt. Ja. GBA Mario Piste oder wat huele mer do? Ja, Ähm, Kënnen och, jo. GBA Mario Piste Wéini déi huet? nächst, ja. okay. Ech géif awer och d'Coupe a Großstadt eng Kéier probéieren. Ja, déi huele mer dann och eng Kéier Mat mir? Dat ass just mam Steven. Ja, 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 mee kann ech, si schéinen awer och net sou gutt ze fueren. Ne? Kann vläicht eisen. Mee si hunn och vill Biker, oder? Si hunn och puer Biker. Puer, ja, zwee Stéck oder sou. Dann huelt éischter Drachenmauer, wann der wëllt, wann der do net sou schlecht drop sinn. Dann Drachemauer. Mä huel se wierklech réischt méi zum Schluss, méi un eng Partie Strecke wou mer méi Ja, sécher ja, sinn. ja, ja. Mee si soll am beschten dru kommen. Geet de Counter elo nach virun? Ah, merci. Bei mir ass en net viru gaang. Bei mir leeft och näischt. Ah dach, lo. Ah, lo. Ja. Net Bumping Dschungel. Gutt. Ah, merci. So, do goufen 3 Strecke vun eis geholl, mengen ech. Mario Kart Stadium war vun hinnen. Ja. Ja. 1 zu 3 ass dat Verhältnis. Jo, an äh, groß, äh, déi, déi, déi Mute City war och vun hinnen. Ja, déi hu mer och schon Big Blue, vergiess. 2 zu 3. Déi wollte mer vergiessen. Ja. Oh, Alter. Oh, oh, hä? Das ist schon instant Top 3. Jo, dat Ja, mee hei dat kanns ass du dat schéin scheißegal. Ah, all ganz huelen. neu. Schéin, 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 schon Da gesinn. waren es nur noch zwei. Ëmmer Ah, schéi da huet deen Wënsch. nach eppes. Ah, bitter. Ja, ja. Ah, wéi si do d'Strooss zéie kënnen, dat ass esou domm. Ah. Schued, dat kann net. Gutt. Oh, lo. Oh mein Gott, wien ass hanner mer? Oh, Chris huet Angscht. Ech backspamme ganz, ganz lénks eng Red. Ah, et fillt sech sou gutt un, Kann ee mer Bild? Ah, ech sinn dout. D'Bild huet mech erwëscht. Ah, Boomerang, gutt Item hei. Ja, ech gouf am Stär. Oh, ech krut kee lescht Item. Ech hunn nach zwee Stéck mat mengem Boomerang erwëscht. Easy. Mee et geet awer net duer fir mech. Ah, fir den Erik awer. Nee! Nice Backspam! Yes. Nice, ech hunn nach eng Plaz gutt gemaat. Nice. Nice. Steven huet dovunner getraff ginn, ne? Nee, nee, den Nee, ech Inkling. gouf vun enger Red vun him getraff. Nice, schéin. Meist zum Schluss nach puer Plaze gutt gemaat wéinst dem Backspam. Ech mengen de Ben ass och nach laanscht komm. Ja, war schéi propper. Deen een zitt eis eiskal of. Na, dat ass e bëssen traureg, wa se een hunn, dee wierklech méi ofschwieft an déi aner och sinn am Fong eisen Niveau, ne? Mä bon. Wëll, Ja. wat wëll mer? Yoshi, Pisse. Kumu? Kumu, okay. Ja, Kumu weider. Dann nach de Wilber Wippelwee kënnen och dann nach als nächst. Ah jo, richteg, déi gëtt et och nach. De Bumping Dschungel. A, B. So, do ass lo d'Streck 6, ne? Da si mer an der Halbzeit, wa mer déi um hunn. An Bumping Jungle. Oh Gott, dee Wandschied huet mech ëmbruet. Ah. Ah, Wenn dofir shit. eng Chance zu en Wandschied kritt. Déi mech och gutt gebounced vun iech. Bumpfest. Ah, Stär. Oh mein Gott. De Roy. Hu mer een, deen e bëssi wäit vir ass? Ech si 4, ech war 4, deen trëfft mech mat senge Banannen duerch meng Greens. Oh, dat gëtt et. Ok, ech hunn ee vun hinnen an d'Banann eragebammt. Ech si lo vun 3 op 7. Ah, an da kommen d'Greens dran. Si hunn eng Top 3, mee gläich hunn se eng Top 4. Ech hunn een erofgefeierblummt. Oh, deen huet nach eng Red. Dräier Greens. Ah, déi Sau. Net mat mir. Huet mat Item fort. Ah, déi, déi Sau, déi wëll mech wierklech hei wegspammen mat allem wat geet. Den een huet e Boohoo. Weess net, ob en dat ass. Dann huet en agesat. Sorry. Net getraff. Ja, bei mir awer. Ah, déi Sau! Setze gläich Spill eng Kéier an. Jop, jop, ech gi wëssen Zäit. Scheiss. Bill aktivéiert. Oppassen Steven, ech kommen Nice, Inkling nach krut. So, feelt een? Ech mengen et sinn der just 9 an dëser Course. Hunn eng Blue Shell. Nee, ech fale erof! Oh, déi Bomm! Oh nee. Lol, Roy ass spéit getraff ginn no nach. Leschte Ronn vun 3 op 9 erofgefall, dat deet wéi. Ja, vu 4 op 10. Ja. Weess de, krut deen een och nach op der richteger Plaz eng Bomm, dat ass, dat ass esou traurig. Drachenmauer oder nach Wild-Wild-Weg? Oh, kënnt Drachenmauer wielen. Alright. Gi mir an Vakanz, oder? Komm schon, Kéis an um Flughafen. Merci. Muh. Muh. Buh. Also anscheinend si mer ëm 24 hanne just, oder 34, iergendeppes. Ja, mir wäert sech lo changéiert hunn oder sou. Nee, nee, et war no där do Course schonn. Ja? Ja, ech mengen net, datt si Ja, sou wäit si hanne vun waren. MK-Bot, si sëtzen do ze rechnen, dat ass ass anormal. Si sëtzen zu 3, Wierklech? 4 do, et ass eng Regie alles, déi se halen, da kanns de Naja. net. Gell? VGLU, dat muss, sorry, dat muss gesot ginn. Dat heescht, dat ass nach guer net esou schlëmm. Nee, nee, mir verkafen eis net schlecht bis elo. Oh, hire Leck, dat ass zwar onheemlech. Mäi Gott. Ja, Dat, dat kanns war net obvious, änneren, dat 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 eben ass halt geschah, ja. dämlech. Ja, mee fir, fir si lecke mir och. Also hier ass halt dee Ping. Jo. Awer si sinn dat gewinnt. Äh, do huet een eng Red Shell, dat bass du, Steven, ja. Ja, ja. Ech schéiss och elo eng hannert mer. Pass op, dass se op mech geet dann. Oh Ech hu lo Gott, misse, bal. well soss, ja, soss wier ech an den iergendee vun eis gerannt mat der Red. Ja. Just lues Zäit eng Kéier no vir ze kommen, well si hunn direkt schéin Top 4. Kann ech Buer ersetzen op leschter Plaz? Moment. War eng Sekonn, ja. Ja. Jop. Ech hu Blu a Bu a Stär. Oh, ech krut eng Banann, wéi cool. 4 huet och nach eng Red, dat ass dat Schlëmmst. Pass op, den Stär, link um Stär. Nice schéi Ben. Jo, ech hu keng weider méi geschoss, de Steve war do nach vir, mä den ee wéinstens krut. Ja, et gi lo e bësse méi Punkten awer et ass d'Differenz vun deem éischten zu eis, ne? Jo. Jo, well dee leschte kompenséiert deen De éischten. Rescht, ja. Et sinn der nach, ja den zweetleschte vun hinnen huet souvill Punkte wéi ech, dat ass och erëm domm. Wat huele mer? Drachenmauer. Jo, well dee leschten, dee gëtt souwisou leschten an da kënne mer déi zwee Biker vun hinnen eliminéieren. Mech zwar och, mee dat ass dann egal. Et sinn der 3 eliminéiert vun hinnen. De Ben bleift stur. Yes. Mat dem Leck trauen ech der Drachenmauer och net richteg. Dat muss Iech och bewosst sinn, wéi der sot, e bësse méi kriddeleg. Jo, mee dat war jo nach ëmmer sou. Jo. Oh nee, net déi. Do muss mer kucke fir bäizebleiwen, wann déi enker bis fort sinn. Windschatten fänkt un. Ah! Freude. Wat? Lol. Fuck. Oh, déi Green. Deet mer leed, ech wollt se Du grad hast, du schéissen. hast direkt misse schéissen do an der Situatioun. Ja. Ah. Ech war do e bëssen ofgelenkt, Ja. well. Ach. Mhm. Scheiss. Ech si raus aus dem Kurs. Jo, ech och. Ech gouf am Shortcut gewetschelt. Wanns de enker hanne bass. Si mat Ofstand hannen. Chapeau. Ganz. Déi random green, dat ass onméiglech. Sinn ech grad duerch déi Këscht duerch gesprong? Ech spillen eppes Guddes ze man, ech kréie lo ee Goldsprung nom aneren. Do war Alexis hat schon ofgeholt. Hey, blockt schon mat der enger Wedge, dat ass onméiglech. Und tschüss. Nice. Den Spruch gerettet. Ech komm mam Stär. Also, er hat bei mir getroffen, a fiert richteg virun. Ech hunn och bei mir getraff. Ech gi gerett. Ja, ech hunn der zwee Stéck vun hinne gerett. Nach e Bullet Bill. Ech man elo. Also Ben ech sinn op 4 ne? Ja, ech hu just nach eng green, wanns de nokënns Blair. Zéi fort Chris. Nee! Déi green huet eis allen zwee erwëscht, dat gëtt et dach net! Ah, dat gëtt et dach net! Yeah. Hm. Ah. Ja, den, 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 den Anto huet doduerch lo zwou Plaze gutt gemat, well mer alle béid vun der, vun der Green erwëscht goufen. Oh. Na, den Ursprong gëtt awer elo sou lues a lues bësse méi grouss. Obwuel 54 Punkte. Den een ass éischte gi lo all Course. Yes. Bis elo. Ja, das gëtt net éischten. Oh Mann. Se lagge wéi d'Sau, awer d'Items kriss de trotzdem net. Wann bass du och ofgefall? Nee, ech hunn den ee mat der Red getraff an ech gouf du mam Boomerang erëm getraff. War ech of. Ech gouf vun hinnen erofgebammt. Ech hat nach esou den den Grün zum Ah, Beispill. weem seng Green war dat da erëm no hanne gehäit? Vu mir war dat net. Kee vun eis. Ja, war just War Zeep. kee vun eis. Ah, kuck mer dat herno erëm no. Ech hat bis bis elo dës Ronn hei keng keng Green Shell. Alter, den Mord, nee. So dat wann s de méi zweete bass. Äh drëtte bass. Oh shit. Kritt deen natierlech e Boomerang. Mäi Gott. Ass een dee vun eis no mer? Wann net da géing ech hupen. Ah, sou ech den Ofstand well se meng Hupe gesinn hunn. De Bumerang verpassen. Ja. Ech krut Disconnect. Okay. Blue Shell kënnt. Steet es da. 6 kann ech Buer setzen. Ja. Fir eng Feierplanz. Ah, se connectéiert sech lo net. Oh. Wierklech Konto nei starten. An hien huet lo keen Spill. Kriss de nach Jack? Ah, leider net. Ech weess net wou en ugewise gëtt. Ah, na guer net sou schlecht. Na guer net sou schlecht am Fong. Ech wäert guer méi rocken, well ech Ah, de Konsol top. erëm nei starten. Edge. Na, da waart nach e bësse mat de Strecken of mam Wielen. Ah, wéi eng Streck huele mer elo? Äh, probéier nach eng Kéier d'Drachemauer. Wilder Wipfelweg ass jo selbst Ass ähnleches. da e Spill dran oder net, Joé? Ja, ass momentan, ja, ass jo. Ech kommen direkt. So, müssen wir joinen elo. Kanns no mir ran. Ah, top. Heescht dat ass eng sécher lescht Plaz oder wéi? Mhm. Gëtt ee Punkt just. Ja, Ja, awer do gëtt de ganze Ranking ja de duerchernee ganze geheit. Ranking also fir d'Kaz. Ah, Scheiss. Oh, net déi Streck. Ja, dat ass halt eng gutt Bikerstreck. Nee, kritt och elo keng 144, de Jong. Ass dat scho rëm éischte gi gewiescht? Mhm. An et fiert den Teddy. Ja, deen, deen huet, deen huet e Mords, eng Mordsdéngens do. Well deen, deen hëlt eng Schanz, da flitt deen 3 Kilometer no vir, well deen eng Schanz hëlt. Do hu mer eis zwar elo gutt geteamkillt, he. Weess ech Ja. zwar net firwar, well du waars hannert mer, mee. Also ech Ech war et krut, net, deen s de getraff hues, mee du hues een anere vun eis getraff. ech, ech, ech krut een eng Red Shell of, méi Jo, weess ech net. keng Ahnung, ech wollt op de Morton schéissen, dee war éischten, ech war zweeten. Jo, ech hunn och drop gewaart, dass ech meng schéisse konnt, well du eben viru mer waars. Dofir, ech hu se emol erausgeholl, ech hat se just am Kapp. Ah, déi Bananen. Wou op 6 kann ech asetzen? Jo. Wien ass 3? Ech. Safe Ah, oder? geil. Äh, safe. Äh, pass op, hannert der ass ee mat enger Piranha-Pflanz. Ja, dee kritt mech net. Ech hunn do nach e Stär am Réck, ech weess net ween dat ass. Ech net. Dat sinn si. Vario. Okay, ech sinn och elo op 3. Ech kréie grad mega Honger. Looper agesat. Pass an der Kéier also. Oh, déi Feierblumm. Kann ech Buer setzen op 5, 4? Vu mir aus jo. Ja, ja. Ja, ech krut 3 Shrooms. Ech gi gereddet. Ah, rof gereddet, dat gëtt et net. Ah, keen Item. Oh, an nach eng Red, oder? Ah, dat ass jo mech. Ech hunn se da mat der Green Shell erwëscht, wat wier weider? Tschö. Top 3 klasséiert. Ech war Zweeten, kritt deen eng Red a red mech erof. Oh mein Gott. Joé elo awer erëm dran, ne? Ja, sinn dran. Got a DC for Luxembourg, it was the penguin me. The penguin Ja, me. dat soen se wéinst dem Wookie ass och mam Pinguin ëmmer um Tour. Ah, muss kucken, wéi ech déi Pizza gefueren. Ass och blöd fir dech, dass de als Zwielefte elo do Ja, ass wierklech starts. domm elo. Zéngten. Komm, mir dierf elo eng Course awer wierklech net Éischte ginn. Dat muss eist Zil sinn. Awer net wann ech esou What the fueren. fuck? Ech hunn de Wilder grad mat enger Headshot erwëscht, wéi kann dee lo schonn Zweete sinn? De Mick grad vun enger nämmlechter Ass dann näischt méi. De Lag ass terribel, mee dee wäert no den anere Matcher och net besser ginn. Ah, domadder schon 3 Plaze gutt gemaach duerch de Shortcut. Ah, ech hu schon eng menger eegener Green Ah, Shell dat sinn- getraff. Ech hun awer wéinst och ee vun hinnen erwëscht. Ech hunn e Bu op 9. Na waart nach eng Sekonn. Meng Deeg kanns du. Ja. Blue Shell. Blue Point. Wéi déi mech elo do trefft. Ah, ich kann Lol. jetzt. Oh, die Bump lo nach. So, dann dout. Ja, ech hun scho de Red Shell. Hat de Muden am Fong geholl gerett, mee Wien ass 9? dann awer och rëm net. Ween ass 5? Äh, ween ass 6? Ech si 6. Ech si mol goen an déi Géigend gefuer. Ja, ech sinn no lénks gefuer, ech weess net wou s du bass. Ah, Ja, fuck, sorry, merci. déi Dose Kéint Dreck. dat bezoen, dass en ordentleche Schlecht. Do si gedreckt gespawnt gewiescht. Schlecht. Ja, tut mir leed. Ech hat e Bu op 7. Kannst man. Nee, du klaus mir. Ech komm mam Bild oppassen. Ja, ech hätt kéinten Drëtte ginn, ass scheißegal. Ah, fir mat Céline. Déi Wetter. Lescht Streck Rebo oder wat? Ass et déi lescht? Ja, misst déi lescht sinn. Drachenmauer. Pen. Ech wëll eng Streck, wou een net Éischte gëtt. Mat deen aner fiert heen eis ëmmer fort. Obwuel dëser war zwar relativ laang nach knapp, mä. Ja, mee Déi aner loossen deen och elo vir, fir dat e seng 100 Prozent Punkte mécht, den Méiglechen. Dat war während der Formel 1. Ginn d'Leit och ëmmer virgelooss. Na komm, mir sinn 90, mir sinn 90 Punkten hannendran. Ech wëll net, dass mer manner wéi 100 verléiere kann. Sinn mer déi hei net scho gefuer? Nee, leider net. Aber wie weess, wann mer gefuer Mir kënnen et wahrscheinlech sinn. Also ech sinn op eent, wat? Wéi dee gouf net vun der Bomm getraff. Hien zitt eng Banann op eent, ech zéie Mënzen op zwee. Seems legit. GG. Do gefält mer scho méi. Ah, tschö. Och, och, am Zuch hänke gebliwwen. Ah, ass jo sou logesch mat deene Greens. Ah, komm, wie. Was hat du dann? Jupp. Kann och elo e Bild vu mir nach oppassen. Schued, war knapps hannert en. Nein, zergriff mech nach. Schued. Kann een näischt maachen. Kann een näischt maachen. War am Fong geholl, jo, déi Top 4 op der enger, soss war am Fong geholl alles relativ ok. Mir hunn zwou Top 4 kasséiert, mengen ech. Zwou Top 4 an op d'mannst emol och nach eng Top 3, déi ech am Kapp hat. Ee kasséiert hu war Teamwipe, well dee war zimlech katastrophal deelweis. Quasi all Streck wou mer es haten. Ah, mir hunn ëm 100, 102 verluer, mengen ech.